Gamlak Vakna lian 27. Zelofehad tanute ngetna. Tua ciangin Joseph tapate sung panin Manasseh tapa Makhir, Makhir tapa Gilead, Gilead tapa Hepher, Hepher tapa Zelofehad tanute a nai-ah hong pai uh hi. Ama tanute minte in Mahlah, Noah, Hoglah, Milkah le Tirzah ahi hi. Amaute Moses mai le siampi Eleazar mai le makaite mai le mihonte khempeuh mai kikhopna buk kongah ding uh a, ka pa uh gamlakah a si hi. Korah tawh kipawlin Topa langpangin a kikaikhawm mihonte lakah amah kihel lo hi. Ahi hangin ama khelhna hangin si a, amah in tapa nei lo hi. Amah in tapa a neih loh mah man bekin bang hangin a beh sung panin ka pa uh min mangthang ding ahi hiam? Ka pa uh sanggamte lakah kote zong neihsa hong pia un, a ci uh hi. Moses in Topa mai-ah amau thu a gen hi. Topa in Moses kiangah, Zelofehad tanute thugen man hi. Amau pa sanggamte lakah neihsa gam amaute tungah na pia ding a, amau pa gam amaute tungah na tungsak ding hi. Israel mite tungah hih bangin na gen ding hi. Pasal khat si-in tapa a neih kei leh ama gam a tanu na luahsak ding uh hi. Amah in tanu a neih kei leh ama gam a sanggam pasalte tungah na tungsak ding uh hi. Amah in sanggam pasal a neih kei leh ama gam ama pa sanggam pasalte tungah na pia ding uh hi. Ama pa in sanggam pasal a neih kei leh ama gam ama innkuan tawh a kinai ama behpa tungah na pia ding uh hi. Amah in tang ding hi. Topa in Moses thupiak bangin hih pen Israel mite tungah thukham le ngeina kip hi ding hi, ci-in, a ci hi. Moses in ama laih dingin Joshua seh. Topa in Moses kiangah, Hih Abarim mualtung ah paito inla, Israel mite tungah ka piak leitang en in. Na muh khit ciangin na sanggampa Aaron mah bangin nang zong na mite kiang na zuanta ding hi. Bang hang hiam cih leh mihonpite a kitot lai-un tui phualah keimah siangthosak ding hunin Zin gamlakah keima thu nong leh pan hi, a ci hi. Hihte pen Zin gamlak Kadesh gam Meribah tui-a thupiangte a cihna ahi hi. Moses in Topa kiangah, Topa, mihonte a cing nei lo tuu a bat loh nadingin amaute mai-ah paikhia in, amaute mai-ah a tum ding, amaute paikhiatpih in, amaute a ciahpih ding mihonte a uk dingin Topa mi khempeuh tungah nuntakna a pia Pasian ahi nangmah in mi khat seh in, a ci hi. Topa in Moses kiangah, Nun tapa Joshua, siamna a nei mipa la inla, ama tungah na khut nga in. Siampi Eleazar le mihon khempeuh mai-ah amah na dingsak ding a, amaute muhna ah amah za na pia ding hi. Israel mihon khempeuh in ama thu a man theih nadingin thuneihna pawlkhat amah na guan ding hi. Siampi Eleazar mai-ah amah ding ding a, amah in Topa mai-ah Urim thukhenna tawh thu dotsak ding hi. Amah le amah tawh a om Israel mi khempeuh mihon buppi ama thu tawh pusuak ding uh a, ama thu mah tawh sungtum ding uh hi, a ci hi. Topa in amah a thupiak bangin Moses gamta a, amah in Joshua la-in siampi Eleazar le mihon buppi mai-ah dingsak hi. Amah in ama tungah a khutte nga-in Topa in ama tungah a gen bangin Joshua tungah za a pia hi. Nisim biakna lian 28. Topa in Moses kiangah, Israel mite thu pia in, amaute tungah keima hong kibiakna mei tawh a kihal an a gimnamtui keima a pen a hunin kei tungah nong piak ding uh phawk un, a ci-in gen in. Topa tungah na piak ding uh, Topa tungah na piak ding uh mei tawh kihal biakna in a sit bang lo kum khat a pha tuuno nih tapsat loin biakpiakna in nisimin na pia ding uh hi. Tuuno khat zingsangin na pia ding uh a, a tuuno khat pen nitakin na pia ding uh hi. An tawh biakna in olive thau hai khat tawh a kibawl an nel lawh khat na pia ding uh hi. Tua pen Topa tungah mei tawh kihal biakna a gimnamtui dingin Sinai mualah a kikipsak, a kitatsat lo meihal biakna ahi hi. Lenggahzu tawh biakna pen tuuno khat ciangin hai khat hi ding hi. Topa tungah lenggahzu cil tawh biakna pen siangtho munah na sung ding uh hi. A tuuno khat nitakin na pia ding uh hi. Zingsang a an tawh biakna le lenggahzu tawh biakna mah bangin mei tawh kihal biakna Topa tungah a gimnamtui in na pia ding uh hi. Sabbath ni le khasim biakna. Sabbath ni-in a sit bang lo kum khat a pha tuuno nih le an tawh biakna in sathau tawh a kibawl an nel lawh nih le a lenggahzu tawh biakna hi ding hi. Hih pen tatsat loin meihal biakna le a lenggahzu tawh biaknate banah Sabbath simin meihal biakna ahi hi. Khasimin a ni masa ni-in Topa tungah meihal biakna na pia ding uh hi. Bawngtal nih, tuutal khat, a sit bang lo kum khat a pha tuuno a pa sagih hi ding hi. Bawngtal khat ciangin an tawh biakna in sathau tawh a kibawl an nel lawh thum zong hi ding hi. A tuutal khat ciangin an tawh biakna in sathau tawh a kibawl an nel lawh nih hi ding hi. Tuuno khat adingin an tawh biakna in sathau tawh a kibawl an nel lawh khat ciat hi ding a, a gimnamtui meihal biakna ding ahi hi. Lenggahzu tawh biaknate pen bawngtal khat ciangin lenggahzu thawl lang, tuutal khat ciangin lenggahzu hai nih, tuuno khat ciangin lenggahzu hai khat hi ding hi. Hihte pen kum khat sunga om khasimin meihal biakna ahi hi. Khialhna hanga biakna in Topa tungah keel a pa khat zong kipia ding hi. Tua pen a kitatsat loin meihal biakna le a lenggahzu tawh biaknate banah a kipia ding ahi hi. A kiseh pawite a biaknate. Kha masa ni 14 ni pen Topa Paisan Pawi ni ahi hi. Tua kha a ni 15 ni pen biakna pawi ni hi a, ni sagih sung silno sawh lo an lum kine ding hi. A ni masa ni-in a siangtho kikhopna khat om ding hi. Tua ni-in leitung nasep na sem kei ding uh a, Topa tungah meihal biakna na pia ding uh hi. Tuate pen bawngtal no nih, tuutal khat le kum khat a pha tuuno a pa sagih hi ding hi. Tuate a sit bang lo ahi ding thei un, sathau tawh a kibawl an nel ahi an tawh biaknate zong hi ding hi. Bawngtal khat ciangin an nel lawh thum le tuutal khat ciangin an nel lawh nih tawh na pia khawm ding uh hi. Tuuno sagihte khat ciangin an nel lawh khat mah tawh na pia khawm ding uh hi. Note adingin kilemna a bawl nadingin khelhna hanga biakna in keel a pa khat zong hi ding hi. Meihal biakna ding ahi zingsanga meihal biakna banah tatsat lo a biakna in hihte na pia ding uh hi. Tua bangmah in mei tawh kihal an tawh biakna ahi Topa tungah a gimnamtui ni sagih sung nisimin na pia ding uh hi. Tua pen a kitatsat lo a meihal biakna le lenggahzu tawh biaknate banah kipia ding hi. A ni sagih ni-in a siangtho kikhopna khat na nei ding uh a, tua ni-in leitung nasep na sem kei ding uh hi. Na nipi kal pawi hun un Topa tungah an thak tawh biakna na piak hun uh an palpiak ni-in a siangtho kikhopna khat na nei ding uh hi. Tua ni-in leitung nasep na sem kei ding uh a, meihal biakna Topa tungah a gimnamtui na pia ding uh hi. Bawngtal no nih, tuutal khat le kum khat a pha tuuno a pa sagih a vekpi-in a sit bang lo hi ding hi. Sathau tawh a kibawl ahi an tawh a biak nadingin zong bawngtal khat ciangin an nel lawh thum, tuutal khat ciangin lawh nih, tuuno sagihte khat ciangin lawh khat tawh na pia khawm ding uh hi. Note adingin kilemna bawl nadingin keel a pa khat zong na pia ding uh hi. A kitatsat lo a meihal biakna le an tawh biaknate banah amau, an tawh biaknate banah tuate le lenggahzu tawh biakna na pia ding uh hi. Tuate a sit bang lo ahi ding thei ta un. A lian 29. A kha sagihna ni masa ni-in kikhopna siangtho khat na nei ding uh a, tua ni-in leitung nasep na sem kei ding uh hi. Tua ni pen note in pengkul na tum ni ding uh hi a, meihal biakna Topa tungah a gimnamtui na piak dingte un bawngtal no khat, tuutal khat le kum 1 a pha tuuno a pa sagih a vekin a sit bang lo hi ding hi. Bawngtal tawh piak dingin sathau tawh a kibawl an nel hi. Bawngtal tawh piak dingin sathau tawh a kibawl an nel ahi an tawh biaknate lawh thum, tuutal tawh lawh nih le tuuno sagihte khat ciangin lawh khat hi ding hi. Note adingin kilemna bawl nadingin khelhna hanga piakna in keel a pa khat zong hi ding hi. A khasim meihal biakna le an tawh biakna le a kitatsat lo a meihal biakna le an tawh biakna le tuate ading ngeina a om bangin a gimnamtui Topa tungah mei tawh kihal biakna ahi lenggahzu tawh biaknate banah hi ding hi. Hih kha sagihna ni 10 ni-in a siangtho kikhopna khat na nei ding uh a, antangin tua ni-in na na sem kei ding uh hi. Topa tungah a gimnamtui meihal biakna na piak dingte un bawngtal no khat, tuutal khat le kum 1 a pha tuuno a pa sagih hi ding hi. Tuate pen note muhna ah a sit bang lo hi ding hi. Sathau tawh a kibawl an nel tawh biaknate pen bawngtal tawh piak khawm dingin lawh thum, a tuutal tawh lawh nih, tuuno sagihte khat ciangin lawh khat hi ding hi. Kilem nadingin khelhna hanga biakna le a kitatsat lo a meihal biakna le an tawh biakna le lenggahzu tawh biaknate banah khelhna hanga biakna in keel a pa khat zong hi ding hi. A kha sagihna ni 10 le ni 5 ni-in a siangtho kikhopna khat nei-in, tua ni-in leitung nasep na sem kei ding uh a, Topa adingin ni sagih sung pawi na kham ding uh hi. A ni masa A ni masa ni-in meihal biakna Topa tungah a gimnamtui mei tawh kihal biak nadingin bawngtal no 13, tuutal nih, kum 1 a pha tuuno a pa 14 na pia ding uh a, tuate a sit bang lo hi ding hi. Sathau tawh a kibawl an nel ahi an tawh biaknate pen bawngtal 13te khat ciangin lawh thum, tuutal nihte khat ciangin lawh nih le tuuno 14te khat ciangin lawh khat hi ding hi. A kitatsat lo a meihal biakna, an tawh biakna le lenggahzu tawh biaknate banah khelhna hanga biakna in keel a pa khat zong hi ding hi. A ni nih ni-in bawngtal no 12, tuutal nih le kum 1 a pha tuuno a pa 14 a vekpi-in a sit bang lo ngeina kip om bangin a phazah tawh kizui-in bawngtalte, tuutalte le tuunote tawh piak dingin an tawh biakna le lenggahzu tawh biaknate zong hi ding hi. A kitatsat lo a meihal biakna le an tawh biakna le lenggahzu tawh biaknate banah khelhna hanga biakna in keel a pa khat zong hi ding hi. A ni thum ni-in bawngtal 11, tuutal nih le kum 1 a pha tuuno a pa 14 a vekpi-in a sit bang lo ngeina kip om bangin a phazah tawh kizui-in bawngtalte, tuutalte le tuunote tawh piak bangin an tawh biakna le lenggahzu tawh biaknate zong hi ding hi. A kitatsat lo a meihal biakna le an tawh biakna le lenggahzu tawh biaknate banah khelhna hanga biakna in keel a pa khat zong hi ding hi. A ni li ni-in bawngtal 10, tuutal nih le kum 1 a pha tuuno a pa 14 a vekpi-in a sit bang lo ngeina om bangin a phazah tawh kizui-in bawngtalte, tuutalte le tuunote tawh piak dingin an tawh biakna le lenggahzu tawh biaknate zong hi ding hi. A kitatsat lo a meihal biakna, an tawh biakna le lenggahzu tawh biaknate banah khelhna hanga biaknate in khelhna hanga biakna in keel a pa khat zong hi ding hi. A ni nga ni-in bawngtal kua, tuutal nih le kum 1 a pha tuuno a pa 14 a vekpi-in a sit bang lo ngeina kip om bangin a phazah tawh kizui-in bawngtalte, tuutalte le tuunote tawh piak dingin an tawh biakna le lenggahzu tawh biaknate zong hi ding hi. A kitatsat lo a meihal biakna le an tawh biakna le lenggahzu tawh biaknate banah khelhna hanga biaknate, na hanga biakna in keel a pa khat zong hi ding hi. A ni guk ni-in bawngtal giat, tuutal nih le kum 1 a pha tuuno a pa 14, a vekpi-in a sit bang lo ngeina kipom bangin a phazah tawh kizui-in bawngtalte, tuutalte le tuunote tawh piak dingin an tawh biakna le lenggahzu tawh biaknate zong hi ding hi. A kitatsat lo a meihal biakna, an tawh biakna le lenggahzu tawh biaknate banah khelhna hanga biakna in keel a pa khat zong hi ding hi. A ni sagih ni-in bawngtal sagih, tuutal nih le kum 1 a pha tuuno a pa 14, a vekpi-in a sit bang lo ngeina kipom bangin a phazah tawh kizui-in bawngtalte, tuutalte le tuunote tawh piak dingin an tawh biaknate le lenggahzu tawh biaknate zong hi ding hi. A kitatsat lo a meihal biakna, an tawh biakna le lenggahzu tawh biaknate banah khelhna hanga biakna in keel a pa khat zong hi ding hi. A ni giat ni-in a thupi kikhopna, a ni giat ni-in a thupi kikhopna khat na nei ding uh a, tua ni-in leitung nasep na sem kei ding uh hi. Meihal biakna, mei tawh kihal biakna, Topa tungah a gimnamtui na piak dingte un bawngtal khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa sagih, a vekpi-in a sit bang lo ngeina kipom bangin bawngtal, tuutal le tuunote a phazah tawh kizui-in piakkhawm dingin an tawh biakna le lenggahzu tawh biaknate zong hi ding hi. A kitatsat lo a meihal biakna le an tawh biakna le lenggahzu tawh biaknate banah khelhna hanga biakna in keel a pa khat zong hi ding hi. Na thuciam biakpiakna uh le ut thu a na biakpiaknate uh banah na meihal biaknate le an tawh na biaknate le lenggahzu tawh na biaknate le thunuam a na biak nadingun a kisehnat pawi hunte uh ah hihte Topa tungah na pia ding uh hi, a ci hi. Topa in Moses a thupiak bangin amah in Israel mite tungah a thu a kimin a gen sawn hi. Numeite kiciamna ngeina. Moses in Israel, a lian 30na, numeite kiciamna ngeina, a lian 30. Moses in Israel minam lutangte tungah Topa thupiak hih bang ahi hi. Mi khat in Topa tungah thuciamna a ciam ciang ahi a, amah in a zui dingin kiciamna a bawl ciang ahi zongin amah ciam pel lo ding a, amah kam sung panin a gingkhiate khempeuh tawh kizui-in gamta ding hi. Tua hi kei leh numei khat in Topa tungah thuciamna bawlin a pa inn sungah nungak in a om sungin kamciamna tawh amah kikhih tawm a, amah in a zui dingin thuciamna le kamciamnate a bawlna a pa in za napi-in ama tungah bangmah a cih kei leh amah thuciamna khempeuh kip ding a, amah a kikhih tawmna kamciamna khempeuh kip ding hi. Ahi hangin a pa in a zak ni-in a lungkim lohna a tanu tungah a gen leh tua nu thuciamna, amah a kikhih tawmna kamciamnate khat zong kip lo ding hi. A pa in nial ahih manin Topa in tua nu maisak ding hi. Tua numei pasal khat tawh kiteng a, amah a kikhih tawmna kamciamna ahi a ngaihsun lopi-in a kampaunate ahi zongin a pasal in za a, a zak ni-in a zi tungah bangmah a cih kei leh tua numei thuciamna kip ding a, amah a kikhih tawmna a kamciam kip ding hi. Ahi hangin a pasal in tua thu a zak ni-in a lungkim lohna a gen leh amah a kikhih tawmna ahi numei tunga om kamciamna le ngaihsun lopi-in a kampaunate amah in phiatsak ding a, Topa in tua nu maisak ding hi. Ahi hangin meigong numei thuciamna ahi a, kima numei thuciamna ahi zongin amah a kikhih tawmna peuhmah ama tungah kip ding hi. Numei khat in a pasal inn sungah thu a ciam ahi a, kiciamna khat tawh kamciamin amah a kikhih tawmna ahi zongin a pasal in za a, a zi tungah bangmah ci loin a nial kei leh ama thuciamna khempeuh kip ding a, amah a kikhih tawmna thuciamna khempeuh zong kip ding hi. Ahi hangin a pasal in tua thute a zak ni-in a phiatsak leh ama thuciamna tawh kisai-in a kam panin a gingkhia peuhmah ahi a, amah mah a kiciamna tawh kisaite ahi zongin kip lo ding hi. A pasal in tuate phiatsak ahih manin Topa in tua nu maisak ding hi. Thuciamna khatpeuh ahi a, antang dingin a kikhihna kamciam khatpeuh ahi zongin a pasal in kipsak thei, a pasal in phiatsak thei hi. Ahi hangin a pasal in tua thu a kiciam ni a kipanin a zi tungah bangmah a cih kei leh amah in a zi tunga om thuciamna khempeuh hi ta leh, a kamciam khempeuh hi ta leh a kipsak ahi hi. Amah in tuate a zak ni-in ama tungah bangmah cih lo ahih manin tuate a kipsak ahi hi. Ahi hangin amah in tuate a zak khit ciangin a nungphiat leh amah in a zi mawhna pua ding hi, a ci hi. Hihte pen pasal le a zi le a pa inn sungah nungak in a om laitakin a pa le a tanu kikalah a om Topa in Moses a piak ngeinate ahi hi. Midiante thukna le vante sianthosakna. A lian 31. Topa in Moses kiangah, Israel mite thu Midiante tungah la in, tua khit ciangin na mipite kiang na zuan ding hi, a ci hi. Tua hi ciangin Moses in mite kiangah, Midiante tungah Topa phulakna a sem ding, Midiante a do dingin note lak panin mi pawlkhat galhiam guan un. Israel minamte nam khat panin mi 1000 ciat gal sungah na kuansak ding uh hi, a ci hi. Tua hi ciangin Israel mi tul tampi sung panin mi nam khat ah 1000, 10000 le 2000 gal do dingin galhiam kiguan hi. Moses in amaute minam khat panin 1000 ciat biakinnate le patau koh nadingin pengkulte siampi Eleazar tapa Phinehas kengsakin ama makaihna tawh gal sungah a kuansak hi. Topa in Moses thupiak bangin Midiante do uh a, pasal khempeuh that uh hi. Amaute in midangte le Midian kumpi ngate Evi, Rekem, Zur, Hur le Reba a thahna uh ah Beor tapa Balaam zong namsau tawh that khawm uh hi. Israelte in Midian nupite le a tate uh manin a bawngte, a tuuhonte khempeuh le a na khempeuh uh laksak uh hi. Amaute in a khuapi khempeuh uh le a giah a phual khempeuh uh mei tawh halsak uh a, a matsa khempeuh uh mihing ganhing cahpih khin uh hi. Tua ciangin amaute in Jericho nai Jordan kiang Moab zanglei a a giah phual uh a Moses le siampi Eleazar le Israel mihonte kiangah a galmatte uh le a nalakte uh tunpih uh hi. Moses, siampi Eleazar le mihon makaite khempeuh zong giahphual pua ah vaidawn dingin pai uh hi. Galdona panin a hong ciah mi tul tampi a ukte le mi za tampi a uk galkap uliante tungah Moses heh hi. Moses in amaute tungah, numei khempeuh hingkhawi na hi uh hiam? En un. Hih mite in Balaam lamlahna tawh Peor ah Topa tungah Israel mite zuautatsak hi. Tua ahih manin Topa mihonte lakah gimna hong tung hi. Tua ahih ciangin tu-in a khangnote lakah pasal peuhmah that unla, pasal tawh a lumkhawmsa numei peuhmah zong that un. Ahi hangin pasal tawh a lumkhawm nai lo nungak note khempeuh note adingin kem un. Tu-in note lakah mi khat peuhpeuh a thatte le a kithatsa a lawng mi peuhmahte giahphual pua ah ni sagih sung om un. A ni thum ni le a ni sagih ni-in note le na galmatte uh na kisiansuah ding uh hi. Puan khempeuh, savun tawh a kibawlna khempeuh, kelmul tawh a kibawlna khempeuh le sing tawh a kibawlna khempeuh na siansuah ding uh hi, a ci hi. Siampi Eleazar in galdona ah a va kuan galkapte tungah Topa in Moses a thupiak thukham ngeina hih bang ahi hi. Kham, ngun, sumngo, sik, dal le haknaw mei a do zo peuhmahte bek mei ah na hal ding uh a, a siang hi ding hi. Ahi zongin mei a do zo lo peuhmahte nitna siansuahna tui tawh kisiansuah ding a, tui ah na sawp ding uh hi. A ni sagih ni-in na puante uh na sawp ding uh a, note a siangtho na hi ding uh hi. Tua khit ciangin giahphual ah nong ciah kik thei pan ding uh hi, a ci hi. Vanhawmna. Topa in Moses kiangah, nang le siampi Eleazar le mihon beh lutangte in gal sunga a kiman mihing le ganhingte sim un. Gal sunga a kingate khen nih suah inla, galdo dingin a kuan galhangte le inn a om mihonte tungah a kikimin hawmsak in. Gal do dingin a kuankhia galkapte tung panin mite, bawngtalte, late le tuukhonte 500 ciangin Topa siah dingin khat ciat la in, a lang a ngah uh sung panin la inla, Topa tungah biakna-in siampi Eleazar tungah pia in. Israel mihonte in a lang a ngah uh sung panin mite, bawngtalte, late, tuukhonte, ganhing khempeuh 50 ciangin khat ciat la inla, Topa biakbuk a kem Levi mite tungah pia in, a ci hi. Topa in Moses thupiak bangin Moses le siampi Eleazar in a sem uh hi. Tu-in galkapte in a lak gal sunga a mat uh a om lai a kikhawm dingte tuu 675,000, bawng 72,000, la 61,000 le pasal tawh a lumkhawm nai lo nungak a vekpi-in 32,000 ahi hi. A lang ahi gal sungah a kuankhia mite pen tuu 337,500 hi a, pasal at 500 hi a, Topa tuu siah pen tuu 675 ahi hi. Bawngte 36,000 hi a, Topa siah 72 ahi hi. Late 30,500 hi a, tua sung panin Topa siah 61 ahi hi. Nungak 16,000 hi a, tua sung panin Topa siah nungak 32 ahi hi. Topa in Moses thupiak bangin Moses in siampi Eleazar tungah Topa biak nadingin siah a pia hi. Gal do dingin a kuankhia mite a dingin Moses in a khenkhiat zah mah Israel mihonte in ngah uh a, mihonte in a ngah a langteng pen tuutal 337,500, bawng 36,000, la 30,500, nungak 16,000 ahi hi. Israelte in a ngah a lang sung panin Moses in mihing le ganhing 50 ciangin khat ciat la-in Topa in ama tungah a thupiak bangin Topa biakbuk a kem Levi mite tungah a pia hi. Tua ciangin galkap tul tampite tungah uliante ahi tul tampi a ukte le za tampi a ukte Moses kiangah hong pai uh a, kote ukna nuai-a a om galkapte na nasem kote in ka sim khin uh a, kote kiang panin mi khat zong a pelem om lo hi. Kote in Topa mai-ah ko a dingin kilemna bawl nading, Topa biak nadingin kham tawh a kibawlnate, banbuhte le taute, mingelhna zungbuhte, bilbate le khite ka muh ciat uh kong puak uh hi, hong ci uh hi. Moses le siampi Eleazar in amaute tung panin na a kibawl khamte a sang uh hi. Tul tampi a ukte le za tampi a ukte tung panin a kingah Topa tungah biakna in a piak uh khamte khempeuh sekel 16,750 a gik hi. Gal sunga a kuan mite in amau ading ciat a la uh hi. Moses le siampi Eleazar in tul tampi le za tampi a uk mite tung panin khamte sang uh a, Israel mite adingin Topa mai-ah phawk tawntungna in kikhopna buk sungah a koih uh hi. Jordan nisuahna lamah Reuben, Gad le Manasseh a langte. Jordan nisuahna lamah Reuben, Gad le Manasseh a langte. A lian 32. Reuben minamte le Gad minamte in ganhing hon tampi nei uh hi. Amaute in Jazer gam le Gilead gam a muh uh ciangin gankhawi nading munin hoih sa mahmah uh hi. Tua ahih ciangin Gad minamte le Reuben minamte pai-in Moses le siampi Eleazar le mihon makaite kiangah Ataroth, Dibon, Jazer, Nimra, Heshbon, Elealeh, Sebam, Nebo le Beon, Topa in Israel mihonte a hong luahsak gamte pen a gan gam hi a, na nasem kote in gan ka nei uh hi. Nong hehpihna un hih gam hong pia unla, Jordan kantanin kote hong paipih kei un, a ci uh hi. Ahi hangin Moses in Gad minamte le Reuben minamte tungah, note hih laitakah na om, hih laitakah om hithiatin na sanggamte uh gal sungah kuan ding ahi hiam? Topa in amaute a piakna gamah a pai nading uh ah Israel mite bang hangin lungkiasak ding na hi uh hiam? Na pu na pate uh Kadesh Barnea panin gamvel dingin ka sawl lai-in zong tua mah a bang uh hi. Bang hiam cih leh amaute Eshkol kuamah paito in tua gam a muh uh ciangin Topa in amaute a piakna gamah a pai nading uh ah Israel mite lungkiasak uh hi. Tua hunin Topa heh mahmah ahih manin amah kiciamin amaute in kei hong zui taktak lo uh ahih manin Egypt gamah manin Egypt gam pan a paikhia mite kum 20 panin a tungsiah peuhmah khat bekin Abraham, Isaac le Jacob tungah piak dingin ka ciamsa gam mu lo ding uh hi. Ahi zongin Canaan mi Jephunneh tapa Caleb le Nun tapa Joshua in Topa zui taktak uh ahih manin a mu ding uh hi, ci hi. Israel mite tungah Topa heh a, ama muhna ah siatna a gamta tua khang mi khempeuh a bei mateng kum 40 sung gamlakah amaute vak kawikawi sak hi. En un, Israel mite tungah Topa hehluatna a khangsak to lai dingin na pu na pate uh tangin hong khang na hi uh hiam? Bang hiam cih leh amah zuihna panin note na pial uh leh amah in gamlakah amaute nusia kik dinga note pen hih mi khempeuh a susia na hi ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin ama kiang nai-ah amaute hong pai-in hih lai-ah ka tute uh adingin tukhawkte bawlin ka zi ka tate uh adingin khua ka sat ding uh hi. Ahi hangin kote in hiamtawi-in amau munah Israel mite ka tunpih mateng uh amau mai-ah a pai dingin ka kiging ding uh hi. Tua kikal sungin hih gam sungah a teng mite kiang pan kihut nadingin khuapi muanhuai sungah ka zi ka tate uh na om ding uh, ka zi ka tate uh a na om ding uh kisam hi. Israel mite in amau luah ding ciat a luah khit matengun ka inn uhah ka ciah kei ding uh hi. Jordan gal khat le tua ban siah ah amaute tawh ka luah khawm kei ding uh hi. Bang hiam cih leh Jordan hih lam gal nisuahna lam kote luah hong suak hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin Moses in amaute kiangah, note tua bangin gamta-in galdo dingin Topa mai-ah a pai dingin hiam la-in Topa in a mai panin a galte a hawlkhiat matengin hiam a tawi note khempeuh in ama mai-ah Jordan kantanin Topa mai-ah leitang a kilak matengin na om uh leh Topa le Israel mite ading na sep ding teng uh a zo khin na hih manun note na ciah kik ding uh hi. Na ciah kik ding uh a, hih leitang pen Topa mai-ah note neihsa hi ding hi. Ahi hangin note tua bangin na gamtat kei uh leh en un, Topa tungah a khial khin na hi uh hi. Na khelhna un note hong sulzuih ding theitel un. Na zi na tate uh ading khuapite satin na tute uh ading tukhawkte bawl unla na ciamsa bangun gamta un, a ci hi. Tua ciangin Gad minamte le Reuben minamte in Moses kiangah, ka Topa thupiak bangin na nasemte ka gamta ding uh hi. Ka tate uh, ka zite uh, ka tuuhonte uh le ka ganhing khempeuhte uh Gilead gam khuapi ah na om ding uh hi. Kote Topa in nong thupiak bangin na nasemte galdo dingin hiam a tawi thei khempeuh galdo dingin Topa mai-ah ka galkah ding uh hi, a ci uh hi. Tua ciangin Moses in amaute thu tawh kisai-in siampi Eleazar tung le Israel minam beh lutang khempeuh tungah thu a pia hi. Moses in amaute tungah, Gad minamte le Reuben minamte Topa mai-ah galdo dingin hiam a tawi thei khempeuh in note tawh Jordan kantanin tua gam hong zawhpih hi. Gilead gam a neih dingun amaute tungah na pia ding uh hi. Ahi hangin hiamtawi-in note tawh hong galkah kei uh leh zong amaute in Kanaan gam sungah ah note mah bangin ngah nei veve ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin Gad minamte le Reuben minamte in dawng uh a, Topa aw, Topa thupiak bangin kote ka gamta ding uh hi. hiantawi-in Topa mai-ah Kanaan gam sungah ka pai ding uh a, kote luah ahi ka neihsa uh Jordan gal khatah kote a mah in na kip ding hi, a ci hi. Tua hi ciangin Moses in Gad minamte, Reuben minamte le Joseph tapa Manasseh minam a langte tungah Amor kumpi Sihon gam le Bashan kumpi Og gam a leitang le a khuapite a gam sung tawh a gam sunga leitang tunga om khuapi khempeuh a pia hi. Gad minamte in khuapi muanhuai Dibon, Ataroth, Aroer, Atroth Sophan, Jazer, Jogbeha, Beth Nimra le Beth Haran-te satin tuute adingin tukhawkte a bawl uh hi. Reuben minamte in Heshbon, Elealeh, Kiriathaim, Nebo, Baal Meon, a minte khel ding le Sibma khuapite sat uh a, amau satsa khuapite min a thak a phuak uh hi. Manasseh tapa Makhir-te beh Gilead ah pai-in va la uh a, tua sunga om Amor mite suankhia uh hi. Moses in Manasseh tapa Makhir-te beh tungah Gilead pia a, tua lai-ah amaute teng uh hi. Manasseh minam sung panin Jair panin amau khuaneute va la a, tuate Havvoth Jair ci-in min a phuak hi. Nobah pai-in Kenath le a khuaneute va la a, ama min tamin Nobah, ama min tamin, ama min tapin a ci nuam hi ding, ama min tamin Nobah a phuak hi. Israel-te giahnate, a lian 33. Hihte pen Moses le Aaron makaihna tawh Egypt gam panin a honin a paikhiat lai-un Israel mite giahphualte hi hi. Moses in Topa thupiakna tawh phualkhat khit phualkhat amau kipatna munte a gelh hi. Hihte pen amau kipatna mun tawh kizui-in a giahphualte ahi hi. A kha masa tua kha ni 15 ni-in Rameses panin amaute dingkhia uh hi. Paisan Pawi masa ni khat a zing ciangin Egypt mite khempeuh muhna ah gualzawhna tawh Israel mite paikhia uh a, Topa in amaute lakah a thahlup tacil khempeuh Egypt mite in a vui laitak uh ahi hi. Topa in amau pasiante zo gawp hi. Tua hi ciangin Rameses panin Israel mite dingkhia uh a, Sukkoh ah giahphual sat uh hi. Sukkoh panin dingkhia uh a, a gam mong a om Etham ah giahphual sat uh hi. Etham panin dingkhia uh a, Baal Zephon nisuahna lam a om Pi Hahiroth lamah kihei kik uh a, Migdol mai-ah giahphual sat uh hi. Pi Hahiroth mai panin dingkhia uh a, tuipi laizang kantanin Sener gamah pai-in Etham gam sungah ni thum lam pai uh a, Marah ah giahphual sat uh hi. Marah panin dingkhia uh a, Elim tung uh hi. Elim ah ciktui khuk 12 le nisuh kung 70 om a, amaute in tua lai-ah giahphual a sat uh hi. Elim panin dingkhia uh a, San Tuipi gei-ah giahphual sat uh hi. San Tuipi panin dingkhia uh a, Sin sehnel gamah giahphual sat uh hi. Sin gam panin dingkhia uh a, Dofka ah giahphual sat uh hi. Dofka panin dingkhia uh a, Alas ah giahphual sat uh hi. Alas panin dingkhia uh a, mite dawn ding tui a om lohna Refidim ah giahphual sat uh hi. Refidim panin dingkhia uh a, Sinai sehnel gamah giahphual sat uh hi. Sinai gam panin dingkhia uh a, Kibroth Hattaavah ah giahphual sat uh hi. Kibroth Hattaavah panin dingkhia uh a, Hazeroth ah giahphual sat uh hi. Hazeroth panin dingkhia uh a, Rithmah ah giahphual sat uh hi. Rithmah panin dingkhia uh a, Rimmon Perez ah giahphual sat uh hi. Rimmon Perez panin dingkhia uh a, Libnah ah giahphual sat uh hi. Libnah panin dingkhia uh a, Rissah ah giahphual sat uh hi. Rissah panin dingkhia uh a, Kehelathah ah giahphual sat uh hi. Kehelathah panin dingkhia uh a, Sefar mual ah giahphual sat uh hi. Sefar mual panin dingkhia uh a, Haradah ah giahphual sat uh hi. Haradah panin dingkhia uh a, Makheloth ah giahphual sat uh hi. Makheloth panin dingkhia uh a, Tahath ah giahphual sat uh hi. Tahath panin dingkhia uh a, Terah ah giahphual sat uh hi. Terah panin dingkhia uh a, Mithkah ah giahphual sat uh hi. Mithkah panin dingkhia uh a, Hashmonah ah giahphual sat uh hi. Hashmonah panin dingkhia uh a, Moseroth ah giahphalh sat uh hi. Moseroth panin dingkhia uh a, Bene Jaakan ah giahphalh sat uh hi. Bene Jaakan panin dingkhia uh a, Hor Haggidgad ah giahphalh sat uh hi. Hor Haggidgad panin dingkhia uh a, Jotbatha ah giahphalh sat uh hi. Jotbatha panin dingkhia uh a, Ebronah ah giahphalh sat uh hi. Ebronah panin dingkhia uh a, Ezion Geber ah giahphalh sat uh hi. Ezion Geber panin dingkhia uh a, Kadesh ahi Zin gam ah giahphalh sat uh hi. Kadesh panin dingkhia uh a, Edom gam mong Hor mual ah giahphalh sat uh hi. Israel mite Egypt gam panin a paikhiat zawh uh a kum 40na, a kha 5na, a ni masa ni-in Topa thupiakna tawh Hor mual tungah siampi Aaron paito in tua lai-ah a si hi. Hor mual ah Aaron a sih in kum 123 a pha hi. Kanaan gam sung Negev gamah a teng Kanaan mi Arad kumpipa in Israel mite hong paina thu a za hi. Hor mual panin amaute dingkhia uh a, Zalmona ah giahphalh sat uh hi. Zalmona panin dingkhia uh a, Punon ah giahphalh sat uh hi. Punon panin dingkhia uh a, Obot ah giahphalh sat uh hi. Obot panin dingkhia uh a, Moab gam sung Iye-abarim ah giahphalh sat uh hi. Ijim panin dingkhia uh a, Egypt hi lo ai tua, Ijim panin dingkhia uh a, Dibon Gad ah giahphalh sat uh hi. Dibon Gad panin dingkhia uh a, Almon Diblathaim ah giahphalh sat uh hi. Almon Diblathaim panin dingkhia uh a, Nebo tunma Abarim mualte ah giahphalh sat uh hi. Abarim mualte panin dingkhia uh a, Jericho nai Jordan kiang Moab zanglei ah giahphalh sat uh a, Jordan kiang Beth Jeshimoth panin Moab zanglei sunga om Abel Shittim dongah amaute in giahphalh a sat uh hi. Kanaan gam hawmna le gamgite. Jericho nai Jordan kiang Moab zanglei ah Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in: Jericho kantanin Kanaan gam na tun uh ciangin note mai panin tua gam a mi khempeuh na hawlkhia ding uh a, amau suang milimte khempeuh susia in. Susia in, a kisung amau milimte khempeuh na susia ding uh hi. Mual tunga na susia ding uh a, mual tunga a biaknate khempeuh uh na sumang ding uh hi. Na neih ding un note tungah leitang hong pia khin ka hih manin note leitang luahin tua tungah na teng ding uh hi. Note in na minam uh tawh kizui-in aisanna tawh leitang na luah ding uh hi. Minam tamte tungah a tam na pia ding uh a, minam tawmte tungah a tawm na pia ding uh hi. Mi khatpeuh adingin ai a phatna peuhpeuh ama a hi ding a, na pate uh nam tawh kizui-in na luah ding uh hi. Ahi hangin note mai panin tua gam a teng mite na hawlkhiat kei uh leh, na umsak lai uh mite pen na mittang uh a hong do, na pang uh a hong sun lingte tawh hong kibang ding hi. Hong kibang ding uh a, na tenna gam uh ah note hong gimsak ding uh hi. Amaute tungah hih ding a ka ngaihsut bangin note tungah kong hih ding hi, ci-in gen in, a ci hi. A lian 34. Topa in Moses kiangah, Israel mite kiangah hih bangin gen in: Note tungah ka hong piak Kanaan gam na lut uh ciangin, na leitaw lampang uh pen Zin gam panin Edom pang teng hi ding a, leitaw lam na gamgi uh nisuahna lam ah Ci tuipi mong pan kipan ding hi. Na gamgi uh Akrabim mual leitaw lam ah kawi-in Zin dong banin Kadesh Barnea leitaw lam ah pai ding hi. Tua ciangin Hazar-addar lam ah paisukin Azmon dong ah pai ding a, Azmon panin Egypt lui lam ah kawi-in tuipi ah tawp ding hi. Nitumna gamgi dingin tuipi lian le a geidung teng na nei ding uh hi. Hih pen nitumna lam na gamgi uh hi ding hi. Leilu lam na gamgi ding uh pen tuipi lian panin Hor mual dong na ciamteh ding uh hi. Hor mual panin Hamath tumna ciang dong na ciamteh ding uh a, gamgi in Zedad dong ban ding hi. Tua ciangin Ziphron dongah gamgi kikhung ding a, a mong pen Hazar-enan ah tawp ding hi. Hih pen leilu lam na gamgi uh hi ding hi. Nisuahna lam na gamgi uh Hazar-enan panin Shepham dong na ciamteh ding uh hi. Gamgi pen Shepham panin Ain nisuahna lam Riblah dongah paisuk ding hi. Gamgi paisuk lai-in nisuahna lamah Kinnereth tuipi liangko dong ban ding hi. Jordan dongah gamgi paisuk ding a, a mong pen Ci Tuipi ah tawp ding hi. Hih pen a kimkot a gamgi a, hih pen a kimkot a gamgi a nei na leitang uh hi ding hi, ci-in gen in, a ci hi. Tua ahih ciangin Moses in Israel mite thu pia-in, hih pen minam kua le minam langte tungah piak dingin Topa in a thupiak aisanna tawh na luah ding uh leitang ahi hi. Bang hiam cih leh Reuben minamte a behbeh le Gad minamte in a behbeh in amau luah ding ngah khin zo uh a, Manasseh minam a langte in zong ngah khin zo uh hi. Minam nih le minam langte in nisuahna lam Jericho nai Jordan gal khat ah amau luah ding ngah khin zo uh hi, a ci hi. Topa in Moses kiangah, luah dingin note tungah gam a hawm ding mite pen siampi Eleazar le Nun tapa Joshua ahi uh hi. Luah dingin gam a hawm dingin minam simah makai khat na la ding hi. Tua na lak ding mite Judah minam sung panin Jephunneh tapa Kaleb ahi hi. Simeon minam panin Amihud tapa Samuel ahi hi. Benjamin minam panin Kislon tapa Elidad ahi hi. Dan minam panin makai khat Jogli tapa Bukki ahi hi. Joseph tapa sung panin Manasseh minam ah makai khat Ephod tapa Hanniel ahi hi. Ephraim minam ah makai khat Shiphtan tapa Kemuel ahi hi. Zebulun minam sung pan makai khat Parnak tapa Elizaphan ahi hi. Issakhar minam sung pan makai khat Azzan tapa Paltiel ahi hi. Asher minam sung pan makai khat Selomi tapa Ahihud ahi hi. Naphtali minam sung pan makai khat Amihud tapa Pedahel ahi hi. Hihte pen Kanaan gamah Israel mite adingin gam a hawm dingin Topa in a thupiak mite ahi hi, a ci hi. A lian 35. Levi mite khuapite. Jericho nai Jordan kiang Moab zanglei ah Topa in Moses kiangah, amaute in amau neih a luah uh sung panin ten nadingin Levi mite tungah khuapite a piak dingun Israel mite thu pia in. Khuapi kim a lo nona gamte Levi mite tungah na pia ding hi. Khuapite pen amau tenna hi ding a, a lo nona gamte pen amau bawngte le a inn ganhingte le a ganhing khempeuh uh ading ahi hi. Levi mite tungah na piak ding uh khuapi lo nona gamte pen khuapi kulh panin a kimkotpi 1500 ciang ban ding hi. Khuapi laizang panin na teh ding a, nisuahna lampang pi 3000, leito lampang pi 3000, nitumna lampang pi 3000, leilu lampang pi 3000 hi ding a, a laizangah khuapi om ding hi. Hih pen amau khuapi lo nona tanggam dingin a neih ding uh ahi hi. Levi mite tungah na piak uh khuapite pen bukna khuapi gukte hi ding a, mithatte tua lai-ah na taisak ding uh a, tuate banah khuapi 42 na pia thuah ding uh hi. Levi mite tungah na piak ding uh khuapi vekpi 48 hi-in, a lo nona gamte tawh hi ding hi. Israel mite neihsa sung panin na piak ding khuapite pen minam tamte tung panin tam la in, minam tawmte tung panin tawm na la ding hi. Amau luah gam tawh a kizui-in Levi mite tungah a khuapite uh a piak ciat ding uh ahi hi, a ci hi. Bukna khuapite. Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in: Jordan kantanin Kanaan gamah na tun uh ciangin, sawm lopi-in mi khatpeuh a thatkha mi thatte a va tai theih nading note adingin bukna khuapi dingin khuapite na teel ding uh hi. Tua ah uh hi. Thu kikhen dingin mihonpi mai-ah a din ma-in mithatte a sih loh nadingin tua khuapite pen phulapa kiang panin note adingin bukna hi ding hi. Na piak uh tua khuapite note bukna khuapi gukte hi ding hi. Bukna khuapi dingin Jordan gal khat ah khuapi thum, Kanaan gamah khuapi thum na teel ding uh hi. Sawm lopi-in mi khatpeuh a that khate a tai theih nadingin hih khuapi gukte pen Israel mite, khualmite le note lakah a pemte a dingin bukna hi ding hi. Ahi hangin mi khat in na kizang sik khat tawh midang khat satin a sih leh amah mi that hi a, tua mi thatpa kithat ding hi. Amah in mi a sih theih nading mah ahi a khut sunga om suang khat tawh a suk a, a sih leh amah mi that hi a, tua mi thatpa kithat ding hi. Tua hi kei leh amah in mi a sih theih nadingin ahi a khut sunga a om sing a kibawl hiam khat tawh amah a sat a, a sih leh mi that hi a, tua mi thatpa kithat ding hi. A kinaipih pen khat in a phu la-in mi thatpa that dingah amah a tuahna peuh ah that ding hi. Amah in muhdahna tawh sunin ahi kei leh bukin a khawh a, a sih leh, tua ahi kei leh galbawlna tawh a khutin tumin a sih leh tua a tumpa kithat ding hi. Amah mi that hi a, a phulapa in a tuah ciangin tua mipa that ding hi. Ahi hangin galbawl lopi-in thakhatin amah sunin ahi kei leh buk lopi-in na khatpeuh tawh amah khawhin ahi kei leh amah pen ama gal hi lo, ama siat nadingah zong hi lo napi-in mi a sih theih nading suang khat zangin mu lopi-in amah in dengkha-in a sih leh tua mi thatpa le a phulapa kikal ah hih ngeina kipte tawh kizui-in mihonpi in khen ding hi. A phulapa khut sung panin mihonpi in mi thatpa honkhia-in mihonpi in amah a va taina bukna khuapi ah amah puak kik dinga sathau siangtho a kinilh siampi lian penpa a sih matengin tua khua ah a teng ding hi. Ahi hangin hun khat peuhpeuh ah amah a taina bukna khuapi gamgi khengin a pai a, a phulapa in ama bukna khuapi daihual pualamah amah mu-in a phulapa in mi thatpa a thah leh tua a thatpa mawh lo ding hi. Bang hang hiam cih leh siampi lian penpa a sih matengin tua mipa a bukna khuapi sungah a om ding ahi hi. Ahi hangin siampi lian penpa a sih khit ciangin mi thatpa a neihsa leitangah ciah kik thei ding hi. Teci le kitatna ngeina. Hihte pen na tenna khempeuh uh ah na khang tawntung un thukham le ngeina hi ding hi. Khatpeuh in mi khat a thah leh tecite genna siksanin mi thatpa kithat ding hi. Ahi hangin teci khat bek teci panna siksanin kuamah kithat lo ding hi. Tua tham loin sihna thuak dingin a kilawm mipa tat nading sum na sang kei ding uh hi. Amah kithat ding hi. Siampi lian penpa a sih ma-in bukna khuapi ah a taisa mipa a gamah a ciah kik theih nadingin ama nuntakna tat nading sum na sang kei ding uh hi. Na tenna uh leitang na ninsak kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh mi thahna in leitang ninsak a, a that mipa a kithah kei buang leh tua mi kithahna leitang siansak nading thudang om thei lo hi. A laizangah keimah ka tenna leitang na ninsak kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa keimah Israel mite laizangah ka teng hi, ci hi, ci-in gen in a ci hi. Inn luah numeite pasal neihna ngeina. Inn luah numeite pasal neihna ngeina. A lian 36. Joseph tapate beh Manasseh, Manasseh tapa Makhir, Makhir tapa Gilead, Gilead tapa beh lutangte in hong naihin Moses le Israel mite beh lutang ahi makaite mai-ah thu gen uh a, Israel mite tungah aisanna tawh gam luah dingin leitang piak ding Topa in ka topa tungah thu hong pia hi. Sanggampa uh Zelophehad gamluahte a tanute tungah piak dingin Topa in ka topa tungah thu hong pia hi. Ahi hangin Israel sungah minam dangte tapate khat peuhpeuh tawh amaute kiteng leh ka pate uh gamluah panin amau a teng kilakhia-in a manawh minamte tungah tua gam kipia beh ding hi. Tua ahih ciangin ko ngahsa gam a kikhenkhia ding ahi hi. Israel mite Jubilee hong tun ciangin amau ate pen a manawh minamte tungah kipia beh ding hi. Ka pa uh minamte gam luah panin amau a kikhenkhia ding hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin Moses in Topa genna tawh kizui-in Israel mite thu pia a, Zelofahed minamte genna man hi. Zelofahed tanute tawh kisai-in Topa thupiak hih bang ahi hi. Amaute in hoih a sak pente uh tawh kiteng uh hen, ahi hangin amau behte bek tenpih thei ding uh hi. Israel mite gamte minam khat pan namdang khat ah paikhia lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Israel mi khempeuh a minam gam luah ciat uh tawh kip ding uh hi. Israel mi khempeuh in a pate uh gam a luah theih nadingun Israel mite sung panin minam khat peuhpeuh ah gam a nei tanu khempeuh pen a pate nam sung khat peuhpeuh zi hi ding hi. Tua ahih ciangin minam khat pan a dangah gam paikhia lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Israel mite sung panin minam khempeuh amau gam ciat tawh kip ding uh hi, ci hi, ci-in a gen hi. Topa in Moses a thupiak bangin Zelofahed tanute gamta uh hi. Bang hang hiam cih leh Zelofahed tanu Mahlah, Tirzah, Hoglah, Milkah le Noah-te a pate uh sanggamte tapate tawh kiteng uh hi. Joseph ta Manasseh tapa innkuan sungah amaute in pasal nei uh a, a pate nam innkuan sungah amau gamluahte a kip hi. Hihte pen Jericho nai Jordan kiang Moab zanglei-ah Israel mite tungah Moses tungtawnin Topa in a piak thupiaknate le ngeina kipte ahi hi. Gamlak vakna zo ta hang ei leh a kik ciang thuhilh kikna kipan ding maw?